Calamitatis et miseriae, dies magna et amara valde. Et ux perpetua logia Teis. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ecce eterna dona est Domine, et lux perpetua lucia Teis. Segui et gant in pacem. Amen.